Тааттаҕа быйылгы кыстыкка 12 тыһыынча кэриҥэ ынах сүөһүнү кыстыкка киллэрдилэр. Бу күннэргэ ветеринарный управление үлэтин былаанынан сүөһүлэри чиптииллэр. Ветеринардар түбүктэрин устар бөлөхпүт билистэ. Чиптээһин 2020 сылтан ирдэбил быһыытынан киирбит. Оччоттон сыл аайы баччаларга сүөһүлээх ыаллар ураа муостаах баайдарын анаан босхо нүөмэрдииллэр. Инники сылларга улахан сүөһүлэри чиптээбит буолан, билигин үлэ саҥа төрүөҕү кытта барар. Буква бар буолар. Ити нүөмэрэ бу кэллэ да? Аха, нүөмэрэ бу кэллэ. Сөп. Сөп. Ото аҥарыгар тугу? Онно аҥарыгар бу туохтаах штрих кодтаах туохпут. QR кодтаах. Чиппит кириллэ. Сүөһүбүт кэнэ быйыл 6,5 чип кэллэ. Ти чиптааһыммыт үс түһүмэхтэн турар. Бастыгыбыт биһиэнэ регистрация диэн буолар. Регистрациялыыбыт, хаайыннаран ааттарын туохтар уһуруйабыт, иккиспит ол бу кэлэммит чиптарын туруорабыт, кулгаахтары диилэбит икки түттэн. Онно үһүспүт биэхэ туохпутугар киирэ федеральный программабытыгар уоссанан. 2017 сылтан бөһүөлэк кытыытыгар хотон туттан сүөһү ас тутар бааһынай хаһаайыстыбалаах Георгий Матаннанов быйыл кыстыкка түөрт уонча сүөһүнү киллэрбит. Кыралыын улаханныын бары чиптэнэллэрин хаһаайын биһириир эрэ. Сүтүктээх дьоҥҥо үрдэ үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо бу төлөпүөҥҥэ программа киллэрэн баран киһи ким сүөһүтэ сылдьарын көрөн билэн. Онно ити тугунан бассаабынан сүтүктээхтэр диэн группаҕа киирэн киһи ханна баҕарар ким сүөһүтэ сылдьарын бэйэ-бэйэтин билсэ олорор үчүгэй. Ветеринардар чиптери иилэр уонна ыарыыны эрдэттэн булар, сэрэтэр туһуттан сүөһүттэн хаан ылар түбүктэрин ортолоппуттар. Тыһыынча кэриҥэ сүөһүлээх Ытык Күөл сэттис нэһилиэктэрэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.